Shukr Allah, Alhamdulillah. Shukran Allah, Alhamdulillah. Studio ahibi to, ahi ase, ahi ase, ahi ase, 5 minutes, 5 minutes. 5 minute to buji ase na? Konyak la gana bi ani bole bhabna ase tai. Konyak bi ahi ase. Bacha bi hobo pare, bura bi hobo pare, buri bi hobo pare. Everyone. Everyone is beautiful na. Para tak to local artist khan te bi aro uplift kuri try kuri ase moikhan na para tak to. Thik ase, to mujhe love kuri dibo. मुझे मिली जिंदगी तुझसे ही हर खुशी, मुझे कोई गम नहीं, ना कोई बेचैनियाँ। Apni khan sob ke swagat kuri ase Hornbill TV te. Moi khan Nagaland te saishe koile Naga musicians khan para music tu age loi jai ase. Ine aji moi khan logote Land of Ang para charjun ahina ase, dynamic aro promising artist khan. Kon khan Nagamese aro Hindi gana para manu khan la bishi mon chuina ase. Etu ekla nahoi, tai khan para Naga music industry ke bi bishi impact kuri kena ase. To presenting you all 5 Minutes Band all the way from the land of Ang, Mon District. Thank you so much for coming, and it is such a pleasure to have you on Hornbill TV. Kini ase apni khan sob? Sob bhal ase, sob bhal ase. Apni khan, I guess I must say, Hentik, this is your second time, right? To apni khan tinjon to first time na? Yeah. Mohan karne first time. First time ase na? Viewers khan bi bishi apni khan ke YouTube khan ke sai, live performance khan te bi Hindi gana kuri na, manu khan la mon jiti kina inia kuri. Hoile bi apni khan ke individually na jane. To nijor ke introduce kuri dibo viewers khan ke, one after the other. Okay, sure. I'll go on. Hi, this is Hentik Konyak. This is Akun Waham. Hello everyone, this is Joseph Konyak. And this is Yenwang Konyak, and we are the 5 Minutes Band. Wow. 5 Minutes Band. You know, just tell us how this band, you know, for how long have you guys been working with this band and kinia shuru kurishe 5 Minutes Band to? I think etu to mohan charjun bhabe kobo lage. Mohan sob milai kena bana la ase band to. Like, we started long back, 2017 te start up kurishe. You know, mohan first medley olaishe Hindi la. And ki hoise, we are looking for a band la naam ki dibo na kone, right guys? Yes, yes. Mohan na ekdam thake na ekta tension te thakise ki dibo na kone. Na 5 minutes ola to iman etu specific reason tu nai. But hoile bi eni ekta jokes kura la line de mohan specially mohan to ekta time de like timing olop bia thakise, like studio ahibi to ahi ase, ahi ase, ahi ase, 5 minutes, 5 minutes, all these things like eni comedy to hoile bi like these things came up. Sathi khan kobole ase koi. Specially mohan moi la ghor te jama kuri thakise. Mohan skater thakise na. Ena hoina mohan to kunuba bishi dur thake, kunuba osor thake. To ahi ase koile bi jani ase, tahan 1 hour lagibo. To bi just for the sake, 5 minute to buji ase na. 5 minutes dibi kena koi thaki na to last tahan lo de kile 5 minutes koi na ena koi thakise na, last band la naam de etu hoise. Itia band, 5 Minutes Band tu form kuri la ase. To apni khan la goal aru visions bi ase na nai? Alop koi dibo. Apni khan la goals ki? Dreams iman dangor ase to mohan de dikhi na ase, hoile bi. First to mohan Nagaland de etia koa nishina, age te koa nishina mohan music scenario olop change kuribole mon ase. Like, obviously we respect Nagamese, we respect English, language barrier to kun bi nai. Hoile bi, when it comes to Hindi, like, olop the Naganess to harai dibo Hindi de na. To olop Bollywood type la Hindi compose kuri na, like, spread kuri message to Hindi la na importance to. You know, when I was like Manipur ase, Arunachal ase, like, mohan same state, North Eastern, they are like very advanced ase Hindi phale. Yes, na? Yes, yes, tahan phale to music produce kuri ase, but tahan la sound hobi, music hobi, and actually Hindi te bi hobi, like, they are far more advanced than Nagaland. So, Nagaland te mohan first etu message ekta dibole mon thaka to music khan change kuribole mon ase. Olop mane dusra khan ke bia ase koa nai de. Mohan bishi tahan ke follow kore, respect kore. Hoile bi, Hindi de hoise koile, when it comes to Hindi, mohan olop change kuribole mon ase. Bollywood type ta anibole mon ase. And then four of us, hopefully mohan pray kuri thakibo de national level te jai na kunba jate perform kuribole, nohole kunba Bollywood artist lot collaborate kuribole paise. Yes, exactly. Tahan la attention bi lagi ase. Hosa ase, hosa ase. Aro moi khan saishe koile Nagaland te poila para Hindi song khan toh olai ro. Hoile bi Naga artist te etia saishe koile pop song, rap, hip hop, English song te bishi focus ase. Hoi, hoi. To Hindi song to bishi late para ahishe, to etu la opor te bi ki bhabna ase apni khan? Puila time te etu social media laga etu hi ase naki, or else back in the year 2002 na 3 te moikhan Konyak manu ase, brother, moikhan la senior na, Kusum kurina ase. Kusum Konyak. Tai Hindi album banaisile, it was so good, even aji tai la gana bishi evergreen ase. The only thing is, mane, etu video line te access pa nai takhan na, bhal na, social media. Access. That's the only reason. Cassette time te thakise. Aro apni age te koa nishina, ahishe late ahishe hoile bi ahishe khushi paishe. Aro bhal para jai ase. So many people are coming up. Aro ajikali moikhan dikhibo para kiman manu English gana kuri ase Nagaland te. Even they are starting to sing English, I mean Hindi. So it's a positive sign, I should say. Yeah. Time is changing, na? Time is changing. That's it, that's it. Apni khan to, apni khan etia to Nagamese gana bi kura shuru hoise na. Main to Hindi ase. Hindi ase. Konyak la gana bi anibole bhabna ase nai? Konyak bi ahi ase. Hopefully ahi ase. Hopefully ahi ase na? Hoi, hoi. To apni khan ekta gana release kurise September 3rd rati din te. Sundur ase koina. Oh, yes. To itu sai na, itu Nagamese gana ase. To aro manu viewers khan bi bishi excited ase. Aro especially Konyak manu khan bishi excited, nijor la manu khan inia Hindi gana kurina Nagamese bi inia anibole pare do na. Thank you. To itu la opor te bi alop koi dibi viewers khan ke. Itu gana la meaning kinia ase aro story behind this music video. Itu gana la actual moikhan ki bhabna kurina banaise koile to, manu tu koile to etia moikhan human being, mankind na. First nija la mon sapha hobi na. Ena hoile dusra bi man bhal dikhibo, sundur dikhibo na. Aro bura buri khan bi, tahan bi age hoi jaile bi, itu moikhan out layer, itu moikhan la sabole kina ase. Itu important nohoi na. Mon tu important ase na, morom kura la. Like, everybody is unique and, like, beautiful. Everybody is beautiful. Basically, itu khali itu sundur ase koa tu khali mota aru maiki la ekla kola nohoi, chokra chokri la. Be it bacha bi hobo pare, bura bi hobo pare, buri bi hobo pare. Everyone. Like, everyone is beautiful na. Regardless of all the gender, so beautiful. It is. Yes, that's very true. I must say everyone is unique and beautiful in their own way. Exactly. Yes. Aru apni khan para bhal para gana loina ekta word para gana inia kure to bishi khushi paise. To itu la gana para ki message dibole mon ase viewers khan ke? Itu gana to moikhan majot te bi tai para likha la ase itu gana to. Akun para. So, like, tai la imagination ki thakise na? So, like, we just want to ask him ki kena thakise. Itu ase ki spread love, love each other. Morom kuribi ekta thake, dunia to bishi komti short time ase na. Moikhan yate. To spread love kuribi, bhal para thakibi. Aru nijor la mon sapha hoi jabole sob bhal hi dikhibo na. Hoi, hosa ase, hosa ase. Apni khan saishe koile, Naga khan ekta Bollywood la gana, Hindi song kura tu iman asurit ase, iman bhal para. Aru alag manu khan bi, alag states aru countries khan bi apni khan ke saina bishi khushi pai inia na Naga manu khan Hindi song gana khan kure tu. Bacha time kinia para, kun para apni khan ke shikaise itu Hindi gana kuribole? Na television na baba khan para hi koi dibo. Acha, tahan la tu hoile, tai jun tu hoile, moikhan la bishi te ko, first moi jun para koi lo de. Chalo, chalo. Actually, moi jun Hentik aro moi jun la childhood tu hoile, moi la baba tu ex army ase. And his daddy was also in the police, right? So moi jun kote dangor hoise, etu jaga tu hoile mane armies khan para aro moikhan Hindi kotha hi bishi koi, Hindi movies bishi sai, you know, moikhan la eneka environment te dangor hoise, etu karne maybe that's the reason moikhan Hindi wala ke bishi jai jaise. Aro moikhan music to language barrier nai, English bi bishi khushi pai aro kura bi kure, hoile bi we are more into Hindi maybe because of that. So, yeah. Thik ase, to moi jun la bi koi dibo. Tai jun bi ekta boundary te ase, moi jun bi ekta border te ase na. Mane, etu Assam touch. Assam boundary. To influential to tate bishi pai jai. Aro moi jun to koile to Tizit para ase. Tizit area kona Mon district, under Mon district. To moikhan gana kurle bi, kotha kurle bi, Arunachal lot bi bishi touch thake, na? To influential to bishi bhal para ahi thakise. Moikhan la age para nohoi na dangor para na. Ena hoina to moi jun bi first te confuse thaki, English bi gabo, Hindi bi gabo na. Exactly. High school bi ekelog thakise na. Hoi. And to last te decide kurise ki Hindi te best kuribo lage koina na. Ekta bhal kotha to tai jun best friend. Aro moi jun aro childhood friend ase. And also he is my cousin brother. Cousin brother and then childhood friend. Konyak brother same ase. Yeah. Thank you. Tuli moi taila hometown chari dise dia. Eta moikhan to Tizit te shift hoise. Yes, so three of us, we are from Tizit. Moikhan Tizit te. Moike chari dise. Jaga chara ase, mon to tate ase. But I must say, music has bring you all closer together, and that's the power of music. Exactly. To apni khan mon te music scene to kini ase? Mon te kina hobo, like, in the Lima studio, you know? Yeah, etia studio bi ekta ase mon te etia na, Alive Jam Studio koina ekta tate ase to, like, any local artist khan kun ene recordings khan kuri thakibo mon jai koile tate ahe. To ene, like, concerts khan to organize kuri thake moikhan na tate na. To para tak to local artist khan te bi aro uplift kuri try kuri ase moikhan na para tak to. To kina kina hobo sai sabo aro. Saishe koile Konyak manu khan bi bishi age jai ase. Music te hoile bi, sports te hoile bi, rapper Nanthong Konyak khan bi age jai ase. Choto choto aro dangor khan bi. To itu tu bishi bhal ase. To do you think that music is a good career in Nagaland? You know, and are your parents happy that you guys have took the life's decision in choosing this music as a career? Kini ase? Nagaland te to, like, moikhan music choose kurisile no, parents khan to no kobole. Hosa ase. Bole mane industry komti ase na. That's a fact. Hoile bi musician khan to struggle to bishi kore. Ene sabole dikha la behind the scene to dukh bishi ase. Dukh bishi ase, like studio recording la expenses, video khan. Challenge, bishi ase. And then YouTube te moikhan thala la tu manu sa tu bishi easy nahi ase na. Hoile bi behind the scene moikhan hard work bishi kore, and then kunba tu half te rakhi de. To career tu edi nije hard work kurisile tu hoi jabo. Hoile majo te chari dise, middle te chari dise, tai moi naparibo karne chari dise tu. Etu tu ki ko. Oh, hosa ase. Tahani har manise kobo Hindi ba na man. Oh, etu tu hosa ase. Saishe koile, Nagaland te bi bhal bhal kisim kisim gifted musicians khan ase. Hoile bi etia to expensive hoise music saishe koile. Standard of music quality, video editing, etu khan sob bi bishi hard work kurina. We also expect monetary returns as a musicians. Pet tu kinya palibo na, poisa bi na dishe koile. To do you think, like, apni khan give up na kurina inia jabole pare to, what keeps you all going? Etu manu khan la morom ase enia kobo. Moikhan sadi bhai khan la morom, takhan la support, etu para moikhan that keeps us going, you know. Yes. Aru talking about etu music, Nagaland te etu career etu la koa tu bole, even the TAFMA is giving interest. Tahan bishi moikhan ke support kori ase aji la date te na. That's right. Etu bi bishi positive sign ase moikhan musicians khan karne na. So yeah. And tell us, how is life like a musicians in Nagaland? And you know, what change you want to see in the music industry to help the musicians? Moikhan alop flashback jabo. Oh, like, okay. Sure, since we started our band, no? To moikhan scattered hoina thakise. Then moila friend Yanwang, oh, sorry, Akun to tai Bombay te thakise. Tai sound engineer, music engineer la tai course loi thakise. So, like, that's why, like, moikhan ekelog te ahibo para nai. Mane band khan ase pan karne. To last year moikhan start kurise, to, like, full time karne. So moikhan la vision aru moikhan bhabna kura to music scenario to olop change kuribo. And then with the help of Akun, and then we have one producer, band producer, Wangchin. Music producer. Music producer ase. So, like, tai jun para mili na ni scenario ekbar change kuri sabo music la, like, Nagaland la, khali Nagaland thakibo nai. Let manu bi hunibo diye moikhan la music to kona to, like, we are trying our best. I'm sure that, like, it's so great that you guys are letting even the other state and the countries getting the taste of your music, and that's perfect. So, just want to ask you guys, apni khan inia gana kura time te ups and downs bi thake. To any challenges you guys has faced throughout this journey? Alop koi dibo viewers khan ke bi. Ups and downs. Challenges, ups and downs. Hotai log pai thake, ups and downs mohan face kuri thake. Ups. Challenges to bishi ase, kuntu kuntu wala mention kuribo. Etu age te koa nishina etu kobo lai, etu music etia mohan gana compose kurishe, it takes time. The music tune banabole, aro even after the song is ready, aro studio jabole la na, you know, there are many expenses behind na. Yes. To etu ase, aro kiba add up kuribole ase? Etu opor te, oh, sorry. Etu opor te aro mohan etia koa nishina last previous time te toh scattered hoile bi within the Dimapur thakise mohan. Saman Kohima. Hoile bi etia toh koile toh mohan kunuba toh Mon para ahibole olai na. One night journey kuribo olai. Toh struggle toh bishi kuri ase. Hoile bi iman bhal ase, iman struggles thakile bi apni khan, like, iman give up na kuri na, iman bhal para age loi jai na manu khan ke bi apni khan la gift, apni khan la music bi hunibo pari ase. Hoile bi manu khan bishi apni khan laga music gana huni kena bi ashirwad pai na ase, khushi pai kena ase. And most of them have looked up on you, Hindi musics inia te. To apni khan perform kura time te na, live khan perform kure apni khan, aro Hindi song khan inia kure. To inia time te, what do you want the listeners to take away from your music? What do you want them to remember? Mohan manu ke eni khushi pai dibole mon. Manu kunba ghor te mood biya ase, eni ekta khushi napai ne thaki ase, nohole ba eni mood biya para ghor para bahar olaise, mohan la show attend kura pichete, we just want them to be happy, you know, go back happy, smiling. Khushi pabo dibo mon ase, thik ase. To aji alak khan bi add up kuribole mon ase nai? Yes, please. Tate supplement kura olop, like, mohan la music to, mane, ena audience khan dikhabo mon ki, like, mohan la music na, through our music, olop mohan la, mohan uniqueness ana, olop uniqueness ana try kure na mohan la music te. Changes. To etu challenges khan mohan face kura to, etu gana ke mohan portray kuri try kure. To bishi kiba music khan changes khan olop anibole try kuri ase na. To etu bhal para mane audience te dikhai dibole mon etu to. Tahan te honai dibole mon, tahan te ponchai dibole mon. 5 minutes band aji Hornbill TV te ahina gana bi na kurishe koile etu tu no mon na punche. To alop khata hoile bi Hindi song na gana kuri dibo paribo. नजरों से नजरें मिली तो जन्नत सी महकी फिजाएं। लब ने जो लब छू लिया तो आसमां से बरसी दुआएं। ऐसी अपनी मोहब्बत, ऐसी रूह-ए इबादत, हम पे मेहरबान ओ जहां। शुक्र अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। शुक्र अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। शुक्र अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। शुक्र अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। Wow. Amazing. Like, apni khan la inia awaz. Inia awaz para Nagaland te bi heal kuribole paribo to. Apni khan viewers khan ke ki message dibole mon ase? We just want you guys to be happy. Aro mohan ke kinka support kuri ahi ase. Thank you so much. Aro continue supporting us. And for those of you mohan la channel te notun ase ba mohan la gana kunba nasai thakishe koile, 5 Minutes Band koa nishina mohan la band channel naam ase. Tate jaine please do watch our Nagamese song, juakali release kurina ase. Sundur ase, it's a Nagamese song. Aro please do subscribe. Aro yeah, continue supporting us. Thank you so much. It is such a pleasure to have you in Hornbill TV. Aro set ekelogte inia seat share kura to bishi bhal lagishe. Bishi khushi paise. And yeah, future te bi all the best, and I'm sure that you guys will carry this music of Bollywood, Hindi, English, any kind of genre of music, and bring peace even to the state, and even let the other state and countries also get a feeling of this music, Naga music as a whole. So that is all we have here. We had such a fruitful and informative conversation with the 5 Minutes Band. Tai khan inia ahina tai khan laga journey bi, tai khan laga bhabna aro story bi bishi koi dishe aro bishi inspiration bi pai kena ase. To tai khan 3rd September rati te ekta gana release kurina ase, Sundar Ase koina. Description tu moi khan la link te hi pathai dibo. To viewers can go check them out and don't forget, keep watching Hornbill TV. Working with 5 Minutes Band has been a very amazing experience for me, and working with such a dynamic and talented artist has given me opportunities to meet and go places actually, and really helped me build myself as well as a manager. As for now, we have a couple of songs under pre-production. Some are, it's about to end, in the production phase now, and some are on pre-production. We are making lyrics and we are composing songs as for now. So definitely in coming days, not so long, we'll be releasing few more songs. To the viewers, I will request you all to please support 5 Minutes Band. And not only 5 Minutes Band, I would like you all to support the entire Naga music industry, because we are just starting now. And yeah, please subscribe us and support us through watching our videos and listening to our songs. Sundar